fi mynd â sŵn a bwrlwm yn y neuad garcas ar y funud, achos maen nhw ar fi'n gwerthu'r pencampwr y pare. Yr cigydd Rob Rathre'n cadw'r cwmni fi. Rob, mae'n agynwrth ma wan. Ie, mae lot o bobl ma. Mae'n wyto i weld y par ma i fynd yn fe. Mae gynnu'r mawr ma. Y par nesaf ma oedd yn drydydd. Na'r tredi bod yn eitha, maen nhw'n gwerthu ein wan. Dyn ni'n cael y pris iawn mae hein, ond wedi bod yn gwerthu nhw per kilo. Mae hwn y pris y par wan, dydy. Fydden ni'n meddwl bod y par ma gen gwerthu wrth y kilo, ond bydd y pencampwr y par wrth y pen yn y fe. Dwi'n gweld. Fi'n meddwl. Mae'r rhain wrth y kilo. Dwi am symud gomar a gofni roi bid fewn. Ie, paid wynco gormod. Sut mae tred y cymaru, Rob, efo blynyddoedd sydd wedi bod? O, mae tred iawn i bod ma. Mae lot o'r wyn mae'n wedi gwerthu ar bris da iawn. Dyle pawb sydd wedi gwerthu wyn heddi bod yn hapus iawn yn y fe, ti'n bod? A mae yna safon aruthrol ma'n does. Gwella bob blwyddyn. Pan bych chi'n meddwl bod yn gwella? O, maen nhw'n dal wrthi. Na, maen nhw'n gwerthu'r rhain. O'n i'n meddwl, nhw'n gwerthu wrth y par i gweud wrth ond maen nhw'n gwerthu'r rai trydydd, mae'r wahân. O, dwi'n gweld. Pan ddaw i'r pencampwyr, dwi'n edrych ymlaen i weld hynna, achos maen nhw'n wedi bod Bi Blanford a'i Fibion sydd yn gwerthu nhw. Ie, Blanford wedi ennill ar y singles mae llynedd, a maen nhw wsad yn agos iawn i ni, maen nhw wedi ennill mewn salgwaith o blaen. Wyn dal nadw fo nhw. Wyn Beltex. Wyn Beltex i nhw, ie. Lot o Beltex i weld yn cael y gwobre yma, mae o'n fryd go special o ran siap oen yn dydw. Mae fe'n rhoi'r siap mae'r carcas isol, ni we. Co nhw. Dyma ni y pencampwyr te, y pare. Gwni weld sydd eithi, dwi'n trio gwrando a siarad rhywun pryd. Ie. Gwerthu'n unigol. A opsiwn ar y dda i, e? Ie. Dyle, ni mo'n gwerthu'r peir efo gilydd. Dyna'n cychwyn digon isel. Nodiwch, Rob. Na, fi saffach yn fynd i fod ti. Dwi'n siŵr am hynny, chwai. Mae'n 200 o'r. O, mae'n ymlaen o'r. Dyn fan hyn, chiol am Mr Lewis Roberts, mae wedi prynu lot o wyl, mae wedi prynu'r pencampwyr y peirau, mae'n ddigon o blaen. Y boi ma'n y canol ar het, ie. Ma'n y canol, mae wedi prynu'r ganol mae dros y blynydde, mae'n gwsmer da iawn i'r sio. Yn edrych ar ei gilydd yn herio i llall i fynd. Ie, lot o hwyl yma. Maen nhw'n bydo yn erbyn i gilydd fel blwyddyn, so maen nhw gyd nabod i gilydd, so. A cigyddion ydy'r mwyafrif o'r boes ma'n ti blaen. Felly dyna ni wedi gwerthu. 380. Ie. Dim yn ffôl. Ddim yn ddrwg o gwbl yw e. 2 oen yma'r arian na at ei gilydd yn dda iawn yn yw e. Ys llon trailer o hynna, os ych chi'n iawn. Lle ti prynu presad neis iawn i wraig. Bydd eich a sôn i fi mewn gwrando. Rob, diolch yn fawr iawn. Diolch i ti. Diolch.